Doumon. Bonsoir à tous, c'est avec grand plaisir qu'on vous retrouve pour cette nouvelle édition d'Au cœur de l'info. Elodie, bonsoir. Bonsoir Jean-Luc, bonsoir à tous. La brutalité policière et les droits humains, état des lieux, c'est notre thème de ce soir dans cette nouvelle édition d'Au cœur de l'info. Mort en cellule, la liste des victimes qui ne cesse de grossir, tout comme l'incompréhension parfois des familles des victimes qui estiment que ces crimes restent trop souvent impunis. Cette perception ne date pas d'hier, elle n'est pas prête de disparaître non plus quand on parle de brutalité de la police, la police qui enquête sur la police, ou alors quand les autorités censées être les chiens de garde ne jouent pas leur rôle comme il se doit. Des enquêtes parfois bâclées, des preuves non suffisantes, des dossiers mal ficelés qui font que parfois justice n'est pas rendue. L'affaire Toofany cette semaine, un homme est mort il y a 5 ans alors qu'il était entre les mains de la police. Il y a eu une enquête judiciaire. Le magistrat de la cour de Bambous avait trouvé qu'il y avait bien eu foul play dans cette affaire. Mais hier, en cour intermédiaire, les trois policiers accusés d'avoir torturé Iqbal Toofany en mars 2015 ont été acquittés sur le bénéfice du doute. La cour n'a pas été en mesure de dire, au-delà de tout doute raisonnable, que ce sont ces policiers qui ont été les auteurs. Comment s'assurer donc que les auteurs de crimes policiers ne restent pas impunis ? Qu'en est-il de notre arsenal légal ? Est-ce que les organismes responsables jouent leur rôle pleinement ? Nous tenterons, Elodie, d'y voir plus clair autour de cette émission. Pendant de nombreuses années, une révision en profondeur dans la manière dont les enquêtes pour brutalité policière sont menées est réclamée à chaque fois qu'un cas est enregistré. Et s'il y a bien une chose qui fait sourciller, pourquoi la police enquête sur la police ? Une Independent Police Complaints Commission a été mise sur pied, mais répond-elle aux attentes des familles des victimes ? Doit-on introduire un juge d'instruction ? Est-ce que la police mérite un accompagnement thérapeutique afin qu'elle soit plus efficace ? Nous aborderons dans la foulée les progrès et les manquements en matière de protection des droits humains. Brutalité policière et droits humains, état des lieux, c'est le thème de notre émission ce soir. 208 4999, 208 5999. Appelez-nous pour vos témoignages et vos questions. Je vous rappelle que nous sommes en live sur la page Facebook du Défi Media Group. Pou demare an studio avek nou, Lindsay Collen de Lalit, Lalit ki pe konpil bann lalis depi le ka de Victorine de 1979. Nou finn ariv lor lalis ziska 2016, ki finn ena 63 dese an selil. Nou pou gagn lokazion rekoz lor la. E avek nou egalman, Armoogum Parsuramen de Global Rainbow, ki finn prezant le kontrerapor lor Human Rights, e donk ki pou donn nou inpe le pwin sur la sitiasion, hein, zot eta de lie, zot levaliasion ki zot fer lor le drwa imin a Moris. E petet mo pou demar avek ou, kan nou pe koz le ka de Toofany ki devan nou avek le zizman ki'nn tonbe yer, e kan nou trouv dan le rapor ki ou finn soumet, e dan tou bann lalis ki dir bann evolision de la sitiasion dan le pei, boukou, boukou pwin ladan ena no, savedir pa finn ena evolision, zis lor IPCC ki ena enn yes. Donk, enn institision finn kree, me malgre tou, le drwa imin kontign et bafwe. Emile, Elodie. Elodie, mo bizin remersi zot ki zot invit mwa vinn dan sa emision la. Mo bien kontan, mwa avek Lindsay Collen. E bon, mwa, mo krwar sa pwin la, li bien, bien fondamantal. Pou mwa, personelman, apar mo fondasion, hein, nou, drwa de lom, se enn zafer bien sakre. Ou kone, mo pou rapel ou ki dan 1946, Lasanble Zeneral Nasion Zini ti dir ki li ti koz lor drwa de lom, me li ti koz freedom of information is a fundamental human right and is the touchstone of all freedom to which the United Nations is consecrated. E drwa de lom limem, nou kone li inskri dan tou bann chart ki ena, kot Moris ena adere. E mo bizin rapel osi ki an 1973, Sir Seewoosagur Ramgoolam ti gagn enn pri pou Human Rights Award. Li ti gagn enn pri an 73. Apre sa, apre pli tar, Nelson Mandela inn gagne. Mo pe dir sa kouma referans pou dir ki Moris ti site kouma enn lexanp lor tou seki apel drwa de lom. Right? E mo panse nou ti bizin kapav fer tou pou gard sa pozision ki nou ena la, e an aplikan dan enn demokrasi kouma Moris, nou rekonet kouma enn demokrasi bien respekte, et cetera. Me mo panse ki, ofil dezane, finn ena bann mankman, kot nou pa'nn respekte bann protokol, bann konvansion ki nou'nn signe e ki pe aplike dan bann lezot pei, e sa vinn donn nou bann not inpe negatif. La, par rapor a seki ou pe dir la, dan sa rapor alternatif ki dan lapratik, hein, kan Komision African Commission for Human Rights, kan li fer so bann rapor, li demann bann Leta soumet zot rapor, apre li demann bann sosiete sivil e soumet enn alternative report, shadow report, hein. E la, Global Rainbow avek sa, le Centre des droits de l'homme du Botswana, e ki finn travay ansam, e apre enn travay bien aprofondi, avek bann resers, bann analiz ki'nn fer de lasitiasion, finn prodwir so rapor ki disponib a lakomision. Alor, donk, sa se enn, nou konform avek tou bann regleman ki bizin pou soumet sa rapor la. Pa kapav nek soumet rapor la dan ninport ki fason, non. Ena bann regleman bien kler, bann guidelines ki bizin swiv. E ou trouve dan rapor la, kouma mo pe mansione, Emile, dan rapor la, ena 32 rekomandasion. 32. Li finn fer, e le devwar de ninport ki gouvernman, enn fwa li gagn rekomandasion la, ki li etidie li, e ki li gete komie li kapav met an pratik ladan. Right? Alor, si nou get bien, dan sa rapor la, ena, se dernie rapor ki ti fer pou lane 2016, komision finn liste 32 rekomandasion. Parmi ou tou 19 pa'nn implement ditou. Hein, plis ki lamwatie, kouma dir, pa'nn implemented ditou. Sis rekomandasion inn partly implemented, epi kat rekomandasion finn inplemante, epi trwa ladan, trwa rekomandasion pena informasion dan rapor ki gouvernman inn soumet. Ou trouve, se enn mankman inportan, mo panse. Bien sûr. Zisteman, dan la preparasion de sa lemision, nou finn parkour le rapor, nou trouve ki, donk, enn protokol sir wit finn ratifie diran se dernie zane. Wi, absoliman. Kan ou get rapor la, sa rezime ki nou'nn fer par rapor a sa 32 rekomandasion la, ou pou trouve konbien mankman ena. E mo panse, boukou ladan, pa dir tou ti bizin fer anmemtan, me boukou ti kapav fini fer. Boukou ti kapav fer, ti kapav avanse, ou konpran? E parski sa ti pou permet nou avanse le drwa de lom. Zisteman, e Lindsay Collen, donk, zot lalis pe kontigne konpile lane apre lane, nou finn, mo ti pe dir, nou ariv plis ki 65 dese depi 1979, e donk, zot konsta osi, se ki nou pa pe met an plas bann striktir ki bizin pou kapav aret sa sitiasion la. Ou kone, sak fwa ena enn dimoun ki mor dan selil polisie, nou bizin zis mazinn exakteman ki li oule dir, hein, parski pou bann fami ki konserne, oubien pou bann zom ki sibir britalite e zot sirviv, zot pa mor, on dire li enn tromatis extraordiner sa. Parski tou lafors Leta, laparey Leta, zot gagn enn individi tousel, e lerla infliz ase violans lor li pou ki ena ki trouv lamor ladan. Ena ki britalize ek sirviv, laplipar, hein. E, kouma dir, dan lalit, toultan sa finn trakas nou boukou. Ki manier? Parski savedir nou, nou pe pey dimoun ki travay pou Leta. Li ar nou larzan TVA, e dimoun ki pey income tax, so income tax, ki pe anplway dimoun. Alor, li extrememan grav dan bann ka kot servi sa pouvwar la pou, kouma dir, asarne lor enn dimoun ki tousel. Alor, savedir mortalite dan sa bann ka la, li partikilie dan Moris. E dan lalit, nou finn konstat sa lor terin, kan nou organiz dimoun. Pandan 10 an, nou ti organize dan enn lasosiasion apel Justice. Zis pou dimoun ki sirvivan, oubien bann madam vev, oubien lafami dimoun ki mor dan kaso. Alor, nou konn so manier sa deroule la. Si, par exanp, nou konpar li avek Letazini zordi, kot lapolis touy boukou dimoun, 1000 par an apepre touye. Me zot pa mor dan selil. Pa zot pa mor, zot nepli mor dan selil. Lontan, Lamerik ti top dan lemond kisannla mor dan selil. Zordi, pa koumsa ki dimoun mor. Zot mor dan bann arestasion brit. Dernie ka ki finn Wi, George Floyd donn enn lide. Exakteman, ki manier dimoun, dan bann chokehold oubien ek fizi. Kan lapolis pe fer arestasion, zot pe touy dimoun brit. Dan Lamerik, dan kaso, ti touy boukou dimoun. Lerla vinn ena enn zizman Lakour Siprem, plizier deseni de sela, kot li vinn ilegal pou resevwar bann konfesion, si li pa libreman done, ek li bizin redone dan lakour. Sinon, li nil. E se sa revandikasion prinsipal ki nou ena dan lalit. Mem avan ou fer, sipa ki gran refont sistem lor prosedir kriminel net, ek lor bann lalwa, lor ki manier kouma dir, sistem zidisier ou kriminel marse, nou bizin ena sa sanzman la. Kouma ou pe dir sa bizin pase dan lapratik? Dan lapratik, bizin ena enn lalwa ki dir, ki parlman pase, ki dir enn konfesion ki tire par lapolis, omwin ki li libreman done, e lapolis bizin prouve ki li libreman done. Li nil. D'où l'utilisation de bann mwayin modern zordi avek kamera, et cetera. Non, kamera toultan li kase kan bizin. Sa li initil. Teknolozi pa kapav, nou pa kapav tir sa fardo lor nou, parski nou pe anplway dimoun pou fer sa tieri la. Nou pa kapav tir fardo par teknolozi. Li bizin par kiksoz eklere. Seki nou, nou pe dir eklere, se sanz lalwa, parski li pa tou polisie ki pe fer sa violans la. Li enn sel kategori, anketer. Bann dan CID oubien bann zafer similer a CID. Zot ki fer, zot fer li, ena de rezon prinsipal, enn konfesion, sa nou anvi sanz lalwa pou sa, oubien zot fer li pou, kouma dir, sey gagn enn linformasion ki kapav servi lor enn lot dimoun. Me normalman, li enn konfesion oubien enn inplikasion enn lot dimoun. Normalman, li sa de zafer la. Alor, sa lalwa prinsipal ki bizin sanze. E lerla, so deziem zafer mo krwar ki nou, dan nou lexperyans, nou trouve bizin sanze, se anplis de bann lalwa, nou bizin bann institision profesionel ki aret soutenir Leta dan sa bann moman la. Me la, kanmem, dan bann lavanse ki ena, finn ena kanmem lakreasion de IPCC. Eski zot ki swiv lasitiasion de detansion an selil, eski zot realize ki zordi, avek sa linstitision la, eski lesoz finn evolie, pa evolie? Non, ditou. Ou kone, mem avek National Human Rights Commission, kan li ti pran sa bann ka la, li pa ti fer enn gran diferans. Savedir nou bizin bann zafer striktirel, nou bizin, kouma dir, sanz balans de fors pou ki bann lapolis ki fer lanket nepli fer sa. Swa akoz li initil, oubien akoz zot mal vi. Tou bann profesion, ou kone, boukou avoka, par exanp, zot okouran ena sa kalite violans la. Zot per pou met li an piblik, parski zot per, on dirait, si zot pe travay o kriminel, koumsa zot a konn sa, zot klian sa, zot kapav sibir dan zot travay kouma avoka, sirtou bann lapolis fer group pou pa fer zot gagn case, pa larg zot bann dimoun. Koumsa sa marse. Koumsa sa marse la. Ena sa bann reprezay la, kouma dir? Ena, ena. Ninport ki avoka ladan ou kapav dimann li, li pou dir. Savedir bann avoka bizin groupe ansam. Enn. Deziem, tou dimoun ki travay mazistra. Avan zot fer aplikasion, zot ti bizin fini fer 6 mwa kot zot travay pou gouvernman, pou tou dimoun ki pa kapav afford, pou defann dimoun o kriminel. Nou ena enn bann mazistra ki zot inn travay zis prosekiter. Savedir zot pena okenn lide ni empathy, kouma dir, pou dimoun ki lapolis pe akize. Alor, e bann mazistra, sa lexperyans la ti pou ed zot dan... Wi, mazistra, li enn lot, zot bizin gete ki zot pou fer, zot zwenn dan vandredi enn fwa par mwa, zot bizin gete ki zot pou fer. Zot pa kapav, nou trouve ki arive. Enn dimoun ki gagn bate, vinn dan lakour, li dir, "Votre Honneur, mo kapav dir kiksoz?" Wi. Aster la, li par video, parfwa, mo kapav dir kiksoz. Ou pou remarke, lor mo figir ena mark, mo'nn gagn bate ek gard. Mazistra, ou pli ale, li dir koumsa, kapav ouver enn lanket, marke, dernie fwa ou pou tann lor la. Me ena osi laresponsabilite de lapolis. Eski lapolis napa bizin det ankadre? On dirait, nou ti ena lespwar ki kan ena enn sindika lapolis, nou dan lalit, nou ti krwar, petet li pou kapav kas sa zafer ierarsi ki ena dan lapolis. Me mo krwar zot inn fer boukou pou cover up. E li bien grav kan zot fer sa. Mo pa kone si zot inn remarke. Dan tou bann ka high profile sirtou, dan ka Iqbal Toofany, dan ka Rajesh Ramlogan, dan ka Kaya, kan case la vinn lakour, apre 3, 4 an, parmi sa bann polisie ki akize, ena de ki'nn mor. Mo inpe sagrin, Misie Ramanjulu pa lor platform ar nou, parski mo krwar bann sikolog klinisien kouma limem, nou pou poz lakestion taler, efektivman. Wi, dimann li, on dirait, eski sa enn travay zot kapav fer pou reflesi lor la? Parski li enn zafer bien grav pou sa bann polisie la. Sindika pa ti bizin cover up enn zafer ki pe fer so bann manm, enn seksion dan so bann manm, bann anketer, gagn maladi mantal. Konpran la? Li enn zafer grav. Nou pe deal ek enn zafer extrememan difisil antan ki enn sosiete. E nou bizin rod tou nou fason pou, koumadir, ankouraz tou dimoun pou expoz li. Dokter enn lot kor de metie. Ou kone, dan tou sa bann ka la, kan ena lotopsi apre, zot dir, me kan linn vini, dokter ou pou trouve, li, linn ekout seki sa polisie pe dir. Me enn dokter, so devwar kouma enn dokter, li ena enn sel malad, sa dimoun ki malad divan li. Li bizin dir polisie la, dibout deor. Si li trouv enn ti leker pou li, on dirait, fer fas enn dimoun koumsa tousel, li bizin amenn enn de infirmie inpe gran ar li, si li oule. Me normalman, kan ou antrene kouma enn dokter, ou bizin osi antrene pou ena enn sertenn sanfrwa dan ou travay. Parski seki nou trouv arive dan enn ka, dokter la dir ki sa dimoun la ti sou. Kifer? Parski lapolis inn dir li sou. Ler gete li pe mor. Rajesh Ramlagan. Kifer? Parski li gagn, so, koumadir, li gagn enn dimal telman for lor so latet ki li pe koumans, koumadir, perdi so bann fakilte. Wi. Lindsay Colin avek nou an studio de Lalit ki pe swiv bann ka de britalite polisier depi 1979. Nou ena egalman Armogan Parsooramen, ki de Global Rainbow, ki finn soumet enn kont-rapor par rapor aux droits humains lor Moris. Nou pou gagn lokazion, zis apre lapib, ekout Erickson Monia-Pillay, ki militan pou le drwa imin, me egalman lavoka de lafami Toofany, ki yer nou finn tann li, finn gagn le zizman, kot bann polisie la finn donk kapav et sorti, parski pa finn ena sifizaman bann prev e zot finn trouve ki pa kapav akiz zot, finn akite lor benefis di dout. Nou pou ekout li zis apre lapoz pib. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Pa, tu sais ce que j'ai rêvé hier ? J'ai rêvé que je nageais avec les dauphins. Voyages, hôtels, spas, parcs de loisirs, activités terrestres et nautiques, et si vous en profitiez en un clic ? Une pause bien-être pour se rebooster. Waouh, Défideal, c'est génial ! Défideal, c'est aussi une panoplie de restaurants à tarifs réduits à travers l'île. Gras a Défideal, mo'nn pas enn bon moman an fami. Ti top. Mersi Défideal. Ça y est, que des aventures avec Défideal. Les meilleures offres sont sur le www.defideal.mu. Rezerve ou pou serye. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Enn gran respe pou le zournal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein, tout lafami, mo finn dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le zournal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa pou kapav rate, se le sport. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche Lebdo, le must du dimanche. Arc-en-ciel. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Avan lapoz, nou ti pe dir ou ki nou pou retrouv Erickson Moniapile, ki avoka de la fami, donk de la fami Toofany. Toofany. Donk, me li a Rodrig an se moman, nou finn koz ek li dan le kouran de la zourne, donk, me nou pe gagn problem de kominikasion. Nou pou esey taler revinn avek li, e si li pe ekout nou, donk, esey pran kontak, parski nou pa pe gagn li lor so nimero abitiel, me nou pou al ekout toutswit Vijay Ramanjulu. Vijay Ramanjulu ki psikolog, me finn osi siez lor board National Preventive Mechanism Division de la Commission des droits humains. Vijay, bonswar. Bonswar, Jean-Luc. Bonswar. Bonswar. Mersi ou pe rezwenn nou dan sa lemision la. Zis avan, pa kone si ou ti pe ekoute, Lindsay Collen ti pe koz laspe psikolozik avan ki nou vinn lor ou finn an kontak avek sa bann dosie la. Me laspe psikolozik, souvan dan sa bann ka la, nou trouv bann polisie ki akize, souvan desede avan mem ki le prose ariv lakour, ou alor pandan ki le prose est en cours. Enn premie analiz de sa sitiasion la? Ekoute, mo pa finn ekout seki madam Collen finn dir, malerezman, me seki mo pe konpran pe dir, se ke ena enn linpak psikolozik se bann akize. Par exanp, bann polisie ki, dan boukou de ka, zot desede diran le prose, se sa? Non, lor bann perpetrater plito. On dire nou ti koz lor Les accusés. Non, bann perpetrater. Dakor. On dire, eski li pa enn stres ki zot dan enn kalite travay, savedir bann dimoun ki fer sa bann lanket la, kot routinnman zot pe infliz tortir lor dimoun. Li ena enn pri terib pou peye pou dimoun ki ki mor, an selil, wi. Me pou bann akize oubien bann perpetrater, nou trouve zot osi, zot ena osi enn konsekans lor zot. Enn konsekans lor zot lavi mem. Sorry, mo pa pe tann ou bien la, ou kapav redir enn kou? Donk, an fet, pe dir ki alafwa lor bann akize, alafwa lor bann perpetrators, ena osi enn konsekans de sa bann sitiasion ki nou pe kone la, ena egalman lafami de la viktim, me egalman sa bann dimoun la osi konserne kelke par, ena bann konsekans ki, zisteman, kouma ou ti pe dir li, pandan le kour di prose, sertin sa bann dimoun la zot desede. Ekoute, probableman, mo krwar ki tou ak, ou ena enn dimansion de kilpabilite, me osi enn dimansion de tromatism ki relie a sa. Mintnan, sak dimoun li zer li d'une façon à l'autre, e mo pa kone kouma zot proses sa, kouma zot interioriz sa, e ou kone, le mantal ek lekor li relie, e probableman kan ou dan enn prosesis de post-tromatik, si ou pe tourn lor la, mizot lor la, san ki ou kapav evakye li, san ki ou kapav gagn priz an sarz, forseman, li kapav ena bann reperkision o nivo lekor e evantielman, malerezman, ena bann dimoun ki pa kapav zer sa stres la, kot zot kapav desede. Alor, allez-y. Eski lapolis petet pa bizin enn ankadreman psikolozik, terapetik, selon ou? Ekoute, mwa, mo krwar ke li inportan, dan enn premie tan, ki nou dir ke bann polisie, souvan defwa, zot fer enn bon travay, me mo krwar li inportan rekonet ke zot travay, li bien konplex. E pou reponn a ou kestion, a seki mo kone, mo krwar ki ena enn priz an sarz psikolozik ki ofer a se zour a bann polisie. Alor, Vijay Ramanjulu, finn ena kanmem, donk, enn seri de ka, nou kapav dir plis ki 65 dese an selil depi 1979. Finn ena bann ka ki finn et boukou plis mediatize ke dot. Donk, ou finn, zisteman, siez dan Human Rights Commission, lor National Preventive Mechanism Division. E se enn de bann institision ki est sanse vey de pre, et le chien de garde par rapor a la kestion de drwa imin a Moris. Kan nou get, donk, bann progre ki ena, bann avanse ki ena, finn ena lakreasion de IPCC egalman, e nou kapav dir sinpleman sa, ou finn, donk, de tre pre sur le dosie, e ki ou konsta zordi an 2020 avek tou sa bann ka ki pe arive la, e kan nou pe trouv le zizman ki'nn tonbe yer? Ekoute, mo krwar ke rienk an debi dane ziska se zour, nou finn gagn sink ou sis dimoun Sis, wi. ki finn desede, swa dan prizon, swa dan police cell. Ekoute, d'un premier abord, je suis troublé. E ou finn osi mansionn mo rol antan ke komiser dan la National Preventive Mechanism Division, e mo anvi dir enn mo ladsi, hein. Donk, mo krwar li inportan ki nou kone ki Moris finn ratifie le protocole optionnel des Nations Unies contre la torture. E kan Moris finn ratifie sa protokol opsionel la, sa finn donn efe a seki nou apel la National Preventive Mechanism Division. E donk, mwa, mo'nn gagn lasans form parti di premie NPMD ki finn ena an Moris, setadir mo finn sieze antan ke komiser de 2014 a 2018. E enn de nou bann rol, sete, nou mision ki nou ti ena, se ki nou ti pe vizit regilierman bann lie de detansion, ikonpri, hein, fode pa nou oubliye, ikonpri lopital psikiatrik a Moris e a Rodrig. E kouma mo'nn dir, Moris finn angaz li opre de Nasion Zini an signan le protokol opsionel de Nasion Zini. Donk, si Moris finn angaz li opre de Nasion Zini, setadir ke Moris pe konsantir explisiteman a seki ena bann exper nasiono e internasiono ki kapav, de manier inopine, sa mo krwar li inportan soulign li, donk, setadir ke nou ti pe vizit bann lie de detansion, sete laplipar ditan bann vizit sirpriz, setadir prizon pa kone kan nou pou vini, e je crois que c'est ça qui donne la beauté à sa lwa, lalwa. E nou ti pe al dan prizon, kot nou ti pe kapav fer bann vizit prevantiv, nou ti pe et alekout de bann deteni, e nou bann vizit ti pe permet nou idantifie bann fakter de risk e analiz bann defisians sistemik e, biensir, formil bann rekomandasion. E mwa, mo krwar li inportan osi nou mansione, Jean-Luc, donk, ke le rekomandasion, se extrememan inportan de fer le rekomandasion, me mo krwar seki pli inportan, se fer swivi sa bann rekomandasion la. Exactement. Alor, finn ena feu Hervé Lasémiyante ki finn souvan evok tout la kestion, li ti ansam ek ou lor sa board la, ki li finn pran pozision lor sa plato la, tou souvan par rapor a tout set kestion. Me ena enn laspe ki nou finn trouve resaman, ou pe koz le vizit, kan finn ena plizier ka, me se apre ki nou tann ki, donk, sa divizion la finn al dan bann prizon, finn al gete seki finn pase. Donk, inpe sur le tard, se seki tou dimoun finn konsidere. Eski pa bizin ena zisteman enn mekanism ki vinn dotan plis kouma ariv enn ka ou alor kan ena enn signalman dan enn ka, parski souvan nou tann bann paran ki al vizit zot bann pros, pe dir ki tann X finn gagn bate, X so pros pe rakont li, tel dimoun ki ferme dan segregation, pa pe kapav gagn akse a li, ouswa pa pe kapav telefonn fami ditou, fami pa pe gagn vizit pou vinn get zot. Donk, ena tou sa bann alert la. Donk, eski kan ena sa bann alert la, taler la, Lindsay Goulen ti pe dir ki dan lakour, enn deteni vinn dir o mazistra, "Get mo figir, kouma mo'nn gagn bate." Me ki nou fer apartir de la? Se sa le pli inportan. Eski, donk, zot divizion ena laresponsabilite osi kapav get lor la? Ekoute, mo toutafe dakor avek ou. Mo revinn lor lapelasion sa divizion la, se the National Preventive Mechanism Division. Ena le mo prevantif dedan. Prevantif, azir avan ki arive. Setadir ou azir an amon. Nou ena enn lalwa, le NPMD Act de 2012, ki zisteman dan sa lalwa la, enn de bann fonksion, e se enn lalwa ki donn nou boukou pouvwar premierman, e enn de bann fonksion de sa lalwa la, se to visit places of detention on a regular basis. Eski kapav fer li? Eski bizin gagn lotorizasion pou rant dan prizon kan ou dan sa board la? Evidaman ki non, ou ena enn lalwa ki otoriz ou rant dan prizon. Me eski se le ka? Parski nou finn tann li, ena pa lontan, ki ti pe dir ki pa'nn gagn lotorizasion, pa'nn gagn posibilite pou rant dan prizon. Ekoute, Jean-Luc, mwa, mo pa kapav, mo krwar ou bizin poz lakestion a laktiel NPMD. Mwa, mo pa kapav koz lor zot travay, me mo kapav koz lor seki mwa, mo ti pe fer. Donk, par rapor a lalwa ki mo ti ena, donk, se enn lalwa, li kler e net, ou kapav konsilte li, li donn ou boukou pouvwar, e li donn ou boukou pouvwar pou travay, e ou ena bann fonksion. Donk, e zisteman, kifer nou apel sa prevantif, se ki zisteman, ou kapav vizit prizon regilierman, pou kapav et premierman alekout de bann deteni, pou kapav idantifie, kouma mo dir taler la, bann evantiel alegasion ou problem ki ena, pou ki zisteman, pou ki bann zafer pli grav pa arive. Ou kapav imazine, nou finn rod enn reprezantan pou vinn lor plato, nou pa finn gagn zot, nou finn koz ek plizier manm ki pa finn swete, donk, et lor plato pou respekte la ierarsi, donk, de sa departman la. Donk, se inpe sa bann problem ki gagne souvan, alor ki bann kestion res touzour san repons. Alor, petet ou ki finn dan sa divizion la, ki bann rekomandasion ki ou panse bizin fer pou kapav amelior lasitiasion? Ekoute, deza, mwa, mo krwar ke, kouma mo dir ou, deza, san ki mo pwint ki ke se swa di dwa, donk deza, kan ou pe vizit lelie regilierman, li deza enn deterrent. Donk, sa se enn soz, deza et alekout, mo dir ou, mo kapav koz zis travay ki mo ti pe fer, donk, et alekout de bann deteni, et alekout de lafami regilierman, bann fami ti pe vinn biro, on ete alekout de fami, zot ti pe vinn direkteman ar nou. Donk, e ou kone, se enn apros extreman interesan parski on n'est pas dans la répression, la NPMD li pa dan la represion, la NPMD li dan enn apros kolaborativ, setadir nou ti pe zwenn bann o grade de la prizon pou ki zisteman nou kapav esey tom enn kolaborasion, et cetera, pou ki le soz se pas o mie, pou ki Moris kapav respekte langazman ki linn pran o nivo de Nasion Zini. Fode pa nou bliye ke la NPMD, li enn tipe le reprezantan di sou-komite de Nasion Zini kont la tortir ki ninport kan kapav debarke, e parski kan Moris finn sign OPCAT, li pe konsantir ke le Nasion Zini, le sou-komite de Nasion Zini kapav debarke anytime e vizit nou bann places of detention san ki zot prevenir nou. Me zordi, nou bann prizon lor Netflix, ansien komiser prizon pe dir ki li pe gagn mem le felisitasion, donk, de bann responsab de prizon etranze, pe dir li vinn travay dan Brezil, et cetera. Donk, me bon, sa se la parantez, me la sitiasion est telle que malgre tou sa bann institision la, donk nou trouv ki la sitiasion pa pe ameliore, ou finn dir li depi komansman lane, sis ka. Donk, que faut-il faire? Eski nou larsenal legal bizin et revi ou ki finn dan le sistem? Eski ena kiksoz ki bizin petet remet an plas ou alor redefinir bann paramet? Vijay Ramanjulu? Problème de communication avec Vijay Ramanjulu. Petet enn reaksion, mo ramèn, nou finn ekout Vijay Ramanjulu ki ti dan MPMD, donk, ki se enn organism ki finn kree a la swit d'enn lakor ratifie e dan ou rapor ou dir tou seki ratifie, pa ratifie, e sa se enn bann rekomandasion ki finn ena. Mo krwar li bizin salie linisiativ gouvernman pou ratifie sa e met an plas sa MPMD la. E Vijay inn koz inpe lor ki li ti fer li kan li ti laba. Linn dir ki ena enn marz de manev extraordiner avek lalwa la permet. Lalwa permet mem Nasion Zini kapav debarke, fer bann vizit sirpriz, et cetera. Mo krwar si sa swiv bien, kouma li pe dir, me san dout ti pou ena boukou bann prevansion. Zisteman, eski li finn fer so preuv? Evit boukou bann zafer. Eski li finn fer so preuv ziska mintnan? Sa difisil pou mo dir, mo pa konn zot bann aktivite, me petet Vijay kapav donn nou enn ti apersi, ouswa nou kapav lir bann rapor lor la. Mo panse bizin enn rapor. Li pe koz plito dan sa ka la pou prizon. Parski dan kaso, ena kaso partou, e britalite, li enn zafer ki li an mouvman. Li kapav intervenir dan enn pos de polis osi bien ki dan enn prizon. Jeep, on dirait, nou prizon, li enn lot institision kot ou kapav al fer enn landing. Me ena bann kaso, li partou, li. Ek sa britalite ki bann anketer fer, li an parti dan enn stasion, lerla li dan jeep, lerla li dan enn lot stasion. Get dan ka misie Toofany ki zordi so case inn pas, inn gagn sa zizman. Verdik. E zot tousel lerla, non? Bann la tousel lerla. Ou tousel e ou an mouvman. Exactement, oui, oui. Ou kapav al fer enn inspeksion. Alor, vreman, bizin gagn bann zafer striktirel ki anpes sa arive. E pou gagn temwin dan sa kontex la, difisil. E li difisil, ou trouve, seki mo pe dir, zot pe rod enn konfesion. Ki lot rezon polisie ena pou bat enn dimoun kouma Misie Toofany. E li, li pa'nn fer nanye, li. Ena enn zafer teknik dan so papie, kot bannla pe krwar li enn kou. Oui, voilà. Donc, c'est un peu ça, le drame de la situation, c'est les circonstances ki finn amenn li dan sa larestasion. Nou mark enn kourt poz, nou pou trouv zis apre lansien Attorney General Rama Valayden e ki osi avoka, ki finn swiv plizier ka de britalite. Nou pou ekout li zis apre. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Papa, tu sais ce que j'ai rêvé hier ? J'ai rêvé que je nageais avec les dauphins. Voyages, hôtels, spas, parcs de loisirs, activités terrestres et nautiques, et si vous en profitiez en un clic. Une pause bien-être pour se rebooster. Waouh, Défi Deal, c'est génial ! Défi Deal, c'est aussi une panoplie de restaurants à tarifs réduits à travers l'île. Gras a Défi Deal, mo'nn pas enn bon moman an fami. Ti top. Mersi Défi Deal. Ça y est, que des aventures avec Défi Deal. Les meilleures offres sont sur le www.defideal.mu. Rezerve ou pou serye. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Sur le plateau, nou ena o telefonn avek nou Rama Valayden. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir tou lezoditer, tou bann ki pe partisip dan program. Alor, ou ansien Attorney General, ou osi avoka ki konn le dosie de britalite. Dayer, ou avek lafami PMS dan so case, donk an prizon. Me nou revinn lor lakestion de britalite an selil polisier, Rama Valayden. Lindsay Colin ti pe dir li taler la, se inpe le pwin nwar, le pwin ki pli difisil pou kapav, donk, regle, alor ki depi dezane nou pe koz li, ou mem ou finn koz de souvan tou seki pase dan bann selil polisier pou kapav amenn enn infrastriktir ki va permet, zisteman, eliminn tou sela. Donk, ou, valer di zour, kan ou ekout seki finn pase yer, ek for de tou sa lane dexperyans antan ki avoka ek Attorney General, donk, ki nou kapav fer pou kapav met enn frin a seki nou apel britalite lapolis? Wi, avan mo al pli lwin, mo bizin montre mo apresiasion pou sa program la. E dezieman, pou Lindsay, parski mo panse enn bann rar dimoun avek parti Lalit ki sistematikman demontre, dir e fer lepep konpran ki ena enn problem striktirel, alor ki laklas politik an zeneral, pran depi gos al ziska lextrem drwat, zot tou koz an fonksion enn popilis legal, setadir bizin kraz bodia, e pli kraz bodia, e se pou sa rezon la ki li pa dan laktialite, pena volonte pou konbat le problem. Se pou sa ki nou ena enn kiltir dinpinite, se pou sa ki nou ena enn tolerans ver bann violans, bann britalite ki existe dan selil lapolis, andeor selil lapolis, enn fwa ou arete, e osi dan prizon e an rout ver prizon. Donk, kestion la, ki kapav fer? Nou, boukou zafer. Dabor, premie kiksoz ki nou bizin fer, se tir sa kiltir dinpinite. Enn fwa inn aret enn dimoun, e nou ena veritab lanket, e lanket fer par bann dimoun, e non pa o nivo bann mekanis ki nou ena, bann dimoun ki napa kone, ou sa ki pa anvi kone, ou sa pe anvi, ankor enn fwa, grat mo ledo, mo grat to ledo, e ki pa al dan lefon. E aktielman, par exanp, sa Human Rights Commission, avek tou so bann mekanis, pou mwa, pe badine, pe pran larzan piblik, e pena okenn santiman de human rights. Qu'en est-il de l'IPCC ? E parey, parey. Pou mwa, pena, mo'nn telman avoy let, mo'nn telman telefonn zot. Sak fwa mo'nn telefonn zot pou zot rant dan prizon, fele zot konsian ki mo pou dir, e bann la kone, mo'nn dir zot, pou zot al dan prizon enn dimans, mo'nn bizin, kouma dir, tom lor zot lipie, sipliye pou ki zot al dimans, zot al get enn dimoun ki pe gagn bate dan seki nou apel Labastie. Me ena de organism kanmem ki pe pans zot lor sa bann ka la, ki okip laprevansion e ki bizin make sure ki sa bann ka la pa arive. Si sa pa pe marse, ki nou bizin fer? Me seki li pa pe marse, se pa parski nou pena seki nou apel an drwa, setadir nou laparey legal lor papie zoli. Moris ena boukou zafer. Dan nou get nou kod penal mem, kanmem, ki zot pe kontign azoute, nou ena boukou lalwa, boukou, boukou, boukou. Me bann dimoun ki nou pe mete, se pa bann dimoun ki konn human rights, se pa bann dimoun ki ena enn pase human rights. Nou bizin met lasosiete sivil plis dan sa bann organis la, e zot bizin vinn plis transparan, e zot bizin pa donn rapor aniel, e donn bann rapor lor bann issue dan enn fason sak fwa, tou le mwa, tou le de mwa, pou ki nou diminie, li fer enn travay pedagozik pou lepep, li fer enn travay pedagozik pou bann ki travay dan lapolis e dan prizon, e lerla nou kapav gagn enn diminision, enn koumansman de sanzman. Dezieman, bizin mazistra osi. Ou kone, ena enn liv ki inn sorti bien lontan, mo ti ankor fek rantre an 1985, koumans etidie lalwa, ki koz Politics of the Judiciary. Sak fwa mo'nn pans li, ki klas sosial zwe enn gran rol, me sak fwa mo dir petet ou non, ou bloke lor ou analiz, me plis mo pe vinn vie, plis mo konvinki ki laklas sosial zwe enn gran rol o nivo lamazistratir. Zot koupe bann zenn mazistra sorti dan bann fami bourzwa, zot sorti dan bann lekol ki ipe, e zot al aprann deor, zot retourne, e zot vinn avoka dezan, zot pa konn larealite, zot pa konpran. E zot ena enn tandans ki, san ki zot kone, zot vinn bann alie de bann dimoun ki pe tortir dimoun. Parski kan zot trouv enn dimoun rant dan mazistratir, mazistra ena enn responsabilite pou dimann kestion, e kouma ti dir par le ziz Annie, inn dir par ziz Lala, inn dir par seri de bann lezot ziz ki human rights, ziz Boolell. Me kan zot trouv bann dimoun la, zot pa poz kestion. Bann dokter fane, bann dokter, mo ena case ki finn ena dan Flacq, tou dimoun kone ki case mo pe koze, kot bann dimoun, bann MCIT alepok, inn sanz dimoun, setadir dimoun ki gagn bate, zot pa amenn li, zot met enn polisie mem lor wheelchair, zot amenn li ki pas pou sa lot dimoun la, kwi vide, e rapor la, biensir, pa dir nanye. E donk, ou gagn bann ka ki pe cover up, cover up, cover up, enn pouritir inkrwayab ki pe deroule, e ki li pa posib ki kontigne koumsa dan Moris. Alor, kan larsenal legal ek le mekanism ki sipoze ede, et kom le chien de garde, hein, pou kapav fer ki lasitiasion pa kontigne, pa pe fonksione. Donk, ki nou bizin fer zordi? Eski, donk, bann organism internasional bizin kapav rantre? Definitivman, me la nou rant dan enn period kot mwa, mo'nn fini inform lakonvansion, setadir le Committee Against Torture, so sou-komite ki'nn pran kontak avek mwa, e zot pe atann ki lafrontier ouver pou revizit Moris. Mo donn enn lexanp kler, parski nou, si nou ena pou koze, nou pou koz telman boukou. E lor, mo ti Attorney General kan nou ti ferm Labastie. E nou ti ferm li avek enn agreement avek sa sou-komite de la, swit a nou signatir dan la Convention Against Torture. Le biro du Premier ministre, alor le Premier ministre ti donn go ahead e nou sign li antan ki Leta, pa antan ki individi, mwa, mo enn individi, nou sign li. Or, nou reouver san ki nou pas, nou avoy enn rapor a la Convention Against Torture ou le sou-komite, nou reouver li avek so mem dispozision ki ena bann, kouma dir, bann selil ladan la, se selil de tortir. E or, kan nou reouver li, nou ouver li, pli komik ankor, nou ouver li, apre nou ouver enn prizon nef a Melrose, swadizan pou vinn sibstitie a bann sitiasion kouma La Bastille. E dan sa ka la, sa prizon la, ki nou ouver dan, setadir la, pardon, dan La Bastille, inn montre ki fer tortir. Tortir Morisien, gard dimoun 23 zer-d-tan 45 minit, e ena enn apel Silik Islam. Pandan 3 an, plis ki 23 zer-d-tan lor 24 er-d-tan, li pe res dan confinement. E ou kone kifer li pe res dan confinement? Se parski li'nn fer konplint kont le komiser, lex-komiser de prizon ki'nn donn li lanat e inn al dir sa devan la komision de la drog pou donn lezot, inpe kouma Filipinn, samem inn fer, setadir touy bann, seki zot apel trafikan de drog, e ler li'nn dir sa devan la komision, vwala so fri, li pe res kontinielman an detansion 23 zer-d-tan 30 minit, e refiz li dokter, e kot dokter si dir bann dimoun kouma twa bizin touye. Mo pe pez me mo parski mo'nn met sa lor let, mo'nn dir li, mo'nn dir li piblikman, mo pe redir li, mo asim me propo, mo ena temwin, me malerezman tou dimoun pe lav lame. Be kisannla ki bizin azir dan sa ka la, Onorab Valayden? Be la, seki mo pe atann Convention Against Torture, e nou pe atann enn sertin dimoun vinn delavan avek zot, parski zot bizin sorti dan prizon pou zot kapav fer zot afidavit. Tou dimoun per, dan prizon zot per. Gramatin mo ti dan prizon, mo'nn zwenn enn lot prizonie ki pa mo klian, ki'nn anvi dir mwa, "Misie Valayden, mo pe dir for pou ou tande, parski mo dispoze dir." Li pe dir mwa ki finn fer li fer dan prizon devan de ofisie de polis. Setadir, es mo dir li pou Radio Plus, e tout en essayant de ne pas être grossier. Li dir ki dan prizon sou misie ansien komiser, inn fors zot, met zot azenou an pozision ke lake, e anmemtan zot tou touni, sakenn bizin servi so lalang lor anis lot prizonie. Sa inn deroule, e se pa enn prizonie ki'nn dir mwa sa, se plizier prizonie ki'nn dir mwa sa, e kouma mo pa zis apiy pou bann prizonie, se bann gard prizon osi inn konfirm avek mwa. Me kot nou pou ale? Mo pou nek dir sa dan radio, nou pou ekrir, e ou remarke ki nou laklas politik, se sa ki fer mwa plis radikalize dan sertenn fason. Nou laklas politik trouv pena okenn kestion bizin poze dan parlman lor lafer PMS. Kifer? Parski li pa popiler. Kifer? Parski dimoun dimann enn popilis legal, ki dimann plis ankor tortir, e zot panse kan tortir dimoun, nou pou sanz le sistem. Se parski nou pa konn fer lexplikasion lepep, nou pa konn fer pedagozi, nou pa kone ki apel drwa de lom, nou pa konpran mem ki apel enn lot zafer ki plis inportan, ladignite imenn. E enn pei ki'nn konn lesklavaz e lakolitid. Alor, ou finn evok enn pwin, nou osi, ladministrasion de la prizon anvi intervenir pou reazir par rapor a sela. E donk, ou pe dir nou li, nou pa finn al laba, nou pa kone, donk nou, le standar ouver pou la direksion de la prizon kapav reazir lor seki ou finn dir. Mo ti anvi revinn rapidman avan termine, Onorab Valayden, lor le ka de Toofany, kot le mazistra pe dir ki finn akit zot lor benefis di dout, ena trwa dimoun, ena donk enn dimoun ki nepli an vi dan sa dosie la, me sertin pe mem al dir, eski pa ti kapav ena osi la kestion de collective responsibility, non-asistans a personn an danze, eski pa kapav servi, donk, tou seki lalwa permet nou osi ladan? Wi, dan sa kes la, mo pe atann ki DPP fer lavwa. E mo panse, mwa, sa kes la, nou pa konn tou konteni, mo pa'nn lir proceedings pou gete kouma mazistra. Ou kone, enn zizman, se enn zizman fonksion seki finn dir lakour, e an fonksion kouma lapoursuit inn amenn so kes. E ou an fonksion osi bann, seki nou apel bann kont interogatwar. E dan sa kalite kes la, se lapolis ki anket lor lapolis. Alor, mo propoz ou res an lign avek nou, nou pou ekout zisteman le direkter de pourswit piblik, donk, ki reponn nou bann kestion set apremidi. Avek nou set apremidi, nou ena le direkter de pourswit piblik, Misie Sajeed Bholah, bonswar. Wi, bonswar. Bonswar. Mersi ou finn aksepte reponn nou bann kestion dan le kad de set emision. Alor, enn kestion ki sur toutes les lèvres depuis hier, eski le DPP pou fer apel? Se enpe le swe de lafami, nou finn tann zot, donk, depi yer e azordi enn konferans de pres finn fer osi. Ki ou kapav reponn set apremidi? Wi, Jean-Luc, tou dabor, mo konpran la fristrasion de lafami swit a se zizman. Me nou, nou pe etidie lafer, de zizman, e nou bizin etidie sa dan bann paramet strikteman lego. Donk, se dan sa kontex la ki nou pou pran enn desizion osito ke nou fini fer sa exersis la. Mazistra finn trouve ki li donn benefis di dout a se trwa personn la, e an mem tan, donk, finn ena kanmem enn lot dese ankor. E donk, eski se enn kestion, sa zizman la finn randi sur la base du fait ki pa finn ena sifizaman de prev? Eski, dan bann ka de figir koumsa, eski se lanket polisier ki pa finn petet etablir tou bann paramet? Parski la, nou konn tre bien, misie le DPP, se ki lapolis touzour pe anket lor lapolis. Bon, nou ena dan Moris, nou ena enn Independent Police Complaints Commission. Me mo bizin dir dan set afer la, strikteman ke avan ki nou refer lafer la a lakour, il y avait enn anket zidisier ki prezide par enn mazistra, ki ti fer enn lanket tre aprofondi. E se se mazistra ki ti dir ke dan lafer Fanny, ena lamor d'une personne dans des circonstances très suspectes. Me apartir de la, ou kone kan lakour demann, exiz, nou bizin prouv enn afer beyond reasonable doubt. E donk, la mazistrat finn get le fe, le temwagnaz. E se sa ki nou pe etidie. Nou respekte se zizman, me pa ve dir ke la posibilite de fer lapel est tout à fait écartée. Antretan, Satyajit Boolell pa finn resi fer lalimier lor bann dese an selil, kot ena bann ka de britalite polisier ki finn evoke. Me ki nou bizin fer apartir de la? Souvan nou dir ki bizin ena enn revizion de manier ki fer lanket, nou dir lanket ki pe fer ki pa bon, ki nou bizin fer, selon ou? E se enn tre bonn kestion. Toudabor, nou ena laposibilite, kot nou trouv lapolis pe fer lanket, toudabor, nou bizin koumans fer konfians dan enn anket polisier. Me si bizin, si ena bann res, bann zonn donb oubien ena koz pou fer lanket avans plis, se touzour nou kapav avoy li devan enn mazistra. Me konpran mwa bien ke sesi di, apartir de la, pou amenn bann prev an kour avek lexizans ki le drwa demande an kour, ena touzour enn pa fransir. Donk, fode nou fer bann lanket e mo swete ke nou bizin fer konfians a nou bann anketer ki zot pe fer bann lanket aprofondi, me tou baze lor enn lamanier ki enn lanket fer bien fisle, ki bann prev pou kapav prodwir an kour. E se touzour enn defi ki ena kan ena bann ka konplike a ki nou fer fas. Alor, kan ou pe koz ka konplike, nou kapav konpran osi, ena touzour bann sispision kan lapolis anket lor lapolis, e nou finn trouv de santenn de personn pandan de zane finn desede in police custody ki pa'nn reysi fer lalimier. Par exanp, si nou pran lexanp de Kaya, Leta finn konpans so lafami, me san savoir kise ki a ete, donk, deryer seki li finn sibir. Donk, eski, kelkepar, nou pa bizin petet reget tout lamanier, donk, de se zanket fer, petet enn lot institision, eski bizin enn ziz dinstriksion ki kapav get tou bann lanket, ou par rapor a ou lexperyans, parski sa bann dosie la vinn devan ou biro, e apre le nonb dane ki ou trouv sa, ki ou lopinion, ou ki bizin fer petet pou... Non, kapav... Mo krwar, se pa bizin, larepons est simple. Se vre ke mem si nou pa remet an kestion lintegrite de nou bann anketer de lapolis, me dan lapersepsion, se move. Lapolis, fode pa anket lor lapolis. Me nou ena, se poukwa ena sa Independent Police Complaints Commission. Mo esper nou kapav, e se bann institision ki bizin fonksione. Nou bizin ena osi, kouma mo dir, lanket zidisier devan le mazistra. Me se osi enn kestion de prev. Toultan, tout leprev pa vinn souvan a lasirfas. Petet bizin ena bann mwayin ankor pli avanse avek lateknolozi ek bann manier siantifik. Me se vre, sak krim ki res, ki nou pa detekte, sak mor dom, sak mor de personn res enn gro sousi pou lapopilasion dan son ansam. Me eski IPCC finn zwe so rol plennman kan nou get tou sa bann... Pardon? Eski IPCC finn zwe so rol plennman kan nou get tou sa bann ka ki'nn res inpini? Non, mo pa amne a, mo pa bien plase pou reponn sa. C'est une institution à qui vous devez adresser question. Retourn a lafer Toofany, petet enn mo, donk lafami finn demann li, finn dir ki bizin etidie, eski ena 21 zour, donk, pou ki kapav fer apel, eski ou panse ki dan bann zour ki pe vini, nou pou kapav gagn enn desizion? Wi, nou fini koumans fer le travay. Mo panse ki swa osito, petet o debi de la semenn prosenn, nou pou an mezir fini pran nou desizion. E se vre, nou ena enn dele de 21 zour, donk nou bizin prepar nou osi vit ki nou kapav. Mersi boukou, Satajit Boolell. Mersi. Mersi a vou. Voilà, Satajit Boolell ki pe dir nou disi la semenn prosenn. Rama Valaden, ou ti pe anvi konn la desizion de l'ODEP, enn reaksion par rapor a seki li'nn dir? Non, enn reaksion, mo atann ki pou transparans, ki ena lapel. Me mo ti pe dir osi ki ena fwa nou pa konn ki'nn pase ankour. E se pou sa rezon la ki mo pou dir enn kiksoz ki inportan, ki mo'nn dir li avan, me ki inportan nou sey gagn sipor pou kapav ariv sa. Li inportan ki kan ena lanket zidisier, setadir nou ena lanket preliminer, se kot ena enn akize, e lanket zidisier, kot pena okenn akize dan bok, setadir lanket mene par enn mazistra. Me bizin ki mazistra la motiv so finding e so finding rann piblik. Ou pou kone ki, par exanp, la, nou'nn gagn lamazistra, mazistra Bambou, inn fer enn finding ki'nn avoy DPP, DPP inn baz lor la, e sirman avek bann konpleman danket pou met, pou loz enn case de tortir devan lakour intermedier. Or, le gran piblik, personn pa kone ki'nn dir dan sa finding sa, dan sa rapor mazistra la. E li bizin ki sa bann rapor la vinn piblik. Sa, li pou ede dan latransparans, li pou ed pou le deba, li pou ed pou tir leson, e dan ninport ki ka. Dezieman, inn ariv enn moman ki dan Moris, parski nou dir justice must be seen to be done. Zistis, dimoun bizin trouve pe fer. Me li inportan, mo krwar, si ena enn plas ki bizin rann piblik, setadir fer televize, e pas lor televizion, e mem an difere ou an direk, se bien bann lakour. Se parski lazistis zwe enn gran, gran rol, e li inportan ki ena bann ka, e bann boukou ka, mem tou zafer, e nou ena enn sistem zordi modern kapav fer, e ki nou ena li, ki dimoun kapav trouve ki pe deroule. Sa, li pou enn lot mod de kontrol, kot ou pou trouve ki pe kouver kwa, e kouma li pe kouver li, e kot ena mansonz, dimoun santi mansonz, dimoun trouv li. Aster pou ariv a la oter de laprev, me si ou pa'nn rod prev, pa pou ena prev. Si ou pa'nn anvi ariv a sa, pa pou gagne. E dan bann lanket, kan ou fer, bizin ki le biro di DPP osi ena enn mekanis ki pa zis fie dan sa ka la lor rapor mazistra, me al pli lwin, ki gete eski ena bann trou, eski lapolis inn fisle lanket, si lapolis pa'nn fisle lanket, kifer pa'nn finn fer li, si pa finn pran bann kote forensik, e kifer pa'nn kontigne le rapor kote forensik, le kote siantifik, e pou al pli lwin, pou demontre, par exanp, sa bann kou la pa kapav inn gagne par bann aksidan, me inn bizin gagne kareman par bann kou ki'nn porte a la personn par diferan obze. Donk, lasians kapav demontre, zordi nou'nn avanse teribleman. E donk, ou pe apel a enn redefinision mem de tout la manier ki nou sistem fonksione. Tou eta, tou bizin regete. Nou bizin pa per pou reget tou, e nou bizin pa per pou poz bann kestion ki anbarasan. Sa zafer ki nou met lor enn piedestal bann institision, les institutions fonksione, les institutions fonksione. Se sa mem ki amenn pourisman de la sosiete, parski kifer, enn lese ale, nou vener kelke soz ki an limem li enn monster, li enn mons. E aster nou met bann dimoun dan sa bann organis la, ke se swa, mo pran a tou le nivo, mwa, hein, mo pe dir bann dimoun, bann organis ki tre, tre inportan, bann komision ki nom bann dimoun, li bann komision ki pena lien, enn lien onbilikal avek lepep. E donk, tousala fer ki ou gagn, kouma dir, enn klas sosial ki, san ki zot kone, pe protez indirekteman dan lezie di gran piblik kan ou al fer reynion, kan ou al koz ar dimoun, dimoun dir mwa, met, permet sa gaspiyaz, ou perdi ou letan, sa ou'nn fini perdi sa. Parski sistem la, sakenn pou kouver. Mo dir ou enn lot zafer lor permet pou ki dimoun konpran. Rapidman. Eski ou kone ki sa bann, mo pou dir bann dimoun ki'nn arete dan enn case murder, dan laprizon, dan lafer permet, zot pe retravay avek bann prizonie? Zot pe travay aktielman, ou kone ki kalite per li fer lezot prizonie per? Ou kone, bann dimoun ki... Donk, zot pa interdik alor? Zot pa interdik, zot fini rant travay, e se sa ki zot anvi montre. Bann dimoun dan laprizon, o some de laprizon, zot anvi montre, gete, nou bann dimoun pa pou gagn nanye, zot riy ou, zot fer ou vinn, kouma dir, enn joke, pa pou kapav touse. E ler sa lintouchabilite la fer ki lezot kapav kontigne swiv mwa. Li parey kouma koripsion sa, si gran sef pe pran, tipti pou pran, abe si to pa pran, to out. E zordi dan bann kamarad ki travay dan laprizon, ki sindike, kone seki mo pe dir e zot konsian seki mo pe dir, se vre, se sa ki pe deroule aktielman. Mersi boukou, Met Valayden. Nou pou mark enn ti poz, epi nou gagn reaksion nou de invite lor plato, nou pou zwe le prolongasion pou kelke minit ankor. Donk, rapidman, nou mark lapoz pib. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Papa, tu sais ce que j'ai rêvé hier ? J'ai rêvé que je nageais avec les dauphins. Voyages, hôtels, spas, parcs de loisirs, activités terrestres et nautiques, et si vous en profitiez en un clic ? Une pause bien-être pour se rebooster. Waouh, Défi Deal, c'est génial ! Défi Deal, c'est aussi une panoplie de restaurants à tarifs réduits à travers l'île. Gras a Défi Deal, mo'nn pas enn bon moman an fami. Ti top. Mersi Défi Deal. Ça y est, que des aventures avec Défi Deal. Les meilleures offres sont sur le www.defideal.mu. Rezerve ou pou serye. Radio Plus. Au cœur de l'info, la suite. Dernière partie de l'émission Au cœur de l'info, kot ce soir nou pe koz de brutalité policière, mais aussi de droits humains. Avant la pause pub, nou finn gagn lokazion ekout le directeur des poursuites publiques. Enn reaksion de nou bann invite an studio, Lindsay Collen? Wi, li bien interesan pou tann refleksion DPP. E on dirait mo ena avek mwa enn zizman dan enn ka lamor dan kaso Rajesh Ramlagan, ki dat depi 2006, e lerla, finalman, kan bann polisie konserne ki'nn fer lanket ti pas divan mazistra, inn trouv zot non koupab, lerla DPP, alepok, inn fer lapel e zizman ti rande 2016. Me seki interesan dan sa zizman la, se laba osi dan zizman dan Lakour Siprem, bann ziz finn trouve ki pena ase prev kont bann polisie. Ankor enn fwa, la kestion de prev revini. Kestion de prev. E avan mo lir seki zot inn dir, mo ti pou kontan fer, on dirait, tou bann dimoun ki pe ekoute, tou bann oditer, bann dimoun ki pe get par internet, mazine ki manier dan enn sertenn sans tortir, ki li dan kaso, ki li dan prizon, li enn zafer ki resanble boukou a sa fenomenn ki apel violans domestik. Savedir li enn zafer ki enn ierarsi pwisan, patriarsi, li inflize kont fam tousel, lakaz, ant kat miray, e kont enn zom, normalman enn zennom ki ou'nn gagne tousel dan enn kaso. E kifer mo dir li similer, ou kone enn fam ki'nn sibir violans domestik, li ena enn sansasion ki laont la pou li. E bann zom, kan nou, nou'nn fer sa bann gran sesion kot enn kantite sa bann zom ki'nn sibir sa kalite britalite la vinn temwagne, on dirait li bien dir pou zot temwagne. Kifer? Parski zot santi sa mem imiliasion ki fam dan bann ka violans domestik santi. E parey kouma sosiete pe sanze pou ki, pou violans domestik, ou pa bizin sa kantite prev, seki ou bizin se sosiete net dir bann zom ki perpetre sa lor nom sa patriarsi maskilin la, arete. E bann ziz pa finn trouv sa bann gard la koupab. Ladan osi, mo krwar de ti'nn mor kan ariv sa zizman la. Ar bann problem sikolozik. Pa akoz zot ena problem sikolozik ki zot bat dimoun, non. Akoz zot tortir dimoun, lerla mo pe ale dan bis, akote mwa, kapav mo pe asiz akote enn tortirer. Li pe dir mwa bonzour, tousala. So, madam, kan li rant lakaz, ki li fer? Li vant limem ki li tortir dimoun oubien li kasiet li? Toulede pa bon. Wi, me zot pe viv koumsa, par douzenn, par petet santenn zom dan Moris. Zot nou frer, nou mari. Ou konpran la? Ek lerla, nou dan enn zafer farfeli pou asarne kont bann dimoun dan enn klas sosial souvan pli ba, nou permet bann dimoun kouma polisie oubien mem bann mazistra, ziz, kouver tousala. Dokter osi, kouma Rama osi inn temwagne. Ala seki bann ziz inn dir, ziz Konai avek Teeluck. Pena okenn dout ki Rajesh Ramlagan, li ti dan kaso, li ti sou sarz lapolis, kan li finn sibir abi fizik ek finn killed, ti'nn touye. Seki responsab touzour san enn alek inpinite. Lerla zot dir, enn dimoun ki koumsa, ki enn deteni par lapolis, li separe depi lemond andeor. Inn met li dan enn pozision febles, vilnerabilite. Toulede mo li'nn servi, weakness and vulnerability. E li, on dirait, a la mersi swa lapolis ouswa bann gard prizon. Alor, kan nou lir sa, seki nou pey sa bann gard la. Zot nou sarz, tou dimoun dan Moris. Tou dimoun. Ki li bann polisie, ki li bann gard prizon. E nou bizin fer zot kone ki nou napa aksepte sa. E kan mo dir nou, bann dimoun organize, savedir sosiete dokter, bizin inform tou sa bann dokter, napa aksepte, on dirait, parol polisie ki pe amenn enn dimoun ki'nn blese. Bann mazistra bizin ena enn mekanis ki zot organize par zot mem, zot adilt, form enn sosiete organize. Sindika lapolis, li bizin ed so bann manm pou evit zot bat dimoun akoz li pa bon pou dimoun ki pe sibir sa, me osi akoz li pa bon pou zot mem, pou zot mem. Alor, nou, nou trouve ki li bon si biro DPP pe konsider pou fer lapel, e an atandan tou bann lezot sanzman dan sosiete, nou pe servi enn form pinision kont tou sa bann anketer par amenn zot dan bann long, long case. Sa enn pinision dan limem, me li enn pinision inpe bizar. Mo kanmem pans ou amenn nou. Mo bizin remersie Lindsay Collen ki inn aport enn pwin fondamantal, e sa referans a sa zizman ki mo trouv inn site la, zizman ziz Konai e ziz Tilak, be li bien, bien for, hein, seki li dir. Mo panse se enn referans ki bizin fer nou reflesi lor ki finding e ki zizman zot inn done. E li met enn gran responsabilite lor Leta. Leta, mo pa, Leta, mo pe redir, si nou met enn deteni dan lame lapolis, abe nou pe konfie li sa responsabilite, enn trust sa. Wi, enn trust. Enn trust, e si ariv sa deteni la kiksoz, dan leka de Iqbal Toofany, par exanp, e li ti dan sarz bann polisie. Whatever it is, kot ki finn arive, se pa ki ler inn arive, ki pa ler inn arive, me li ti sou zot sarz. Zot ena enn devwar de proteksion, enn devwar de garanti so sekirite. So sekirite, seki nou fer dayer dan bann ka parey. Me la, si inn ariv li sa diran sa soz la, e ki ena enn lanket avan, enn zizman ti done avan, donk, ki ti dir ki vreman sa dimoun la inn sibir bann soz dan within 24 hours. Alor, mo panse, li enn zafer bien, bien serye, e sa zizman ki inn done la, mo krwar li donn nou bann soz, li site mem, li dir ou, Leta ena obligasion pozitiv pou donn sekirite, proteksion de lalwa e human rights tou bann kategori bann sitwayin. Alor, li dir Leta ena so duty, e li pa gagn drwa, li violate the right to life and the right to protection from torture and inhuman treatment. Li form parti de bann obligasion sou Nasion Ini. Non? Bann soz ki nou ratifie. Mo panse sa, li bizin enn zafer inportan ki kapav provok enn refleksion aprofondi. Mo panse lezotorite bizin pran sa kouma enn referans e al travay ladan. E la, le Charte africaine osi des droits de l'homme, li vinn bien met lanfaz lor la, hein. Li dir ki bann, li donn bann rekomandasion ki bizin fer. Bizin al fer enn examen konple de kondision de sekirite, de sirte dan le prizon. E le komiser de polis, komisarya de polis osi, pou kapav konn sekirite, get bien si pa li bon. Sa zafer ki bann kamera pa fonksione, li aberan. Hein, inn depans konbien larzan pou met kamera, e kan bizin kamera fonksione, pa fonksione. Me tou sa, se bann zafer ki bien, bien move. Alor donk, dapre la Charte africaine des droits de l'homme ki nou finn signe, nou, ena plizier rekomandasion ki inn fer. Alor, mo panse, mwa, li inportan, e la, mo pou, DPP, direkter DPP, inn donn so lopinion lor la. Nou ekout li, nou kone ki so rol e dan sa zafer la. E seki mo tou apresie osi ki li pe dir, li pou get sa ase vit. Hein, savedir, li pou bizin pran enn desizion lor la. E mo panse ki li donn enn de bann refleksion li osi. Me mwa, mo bizin dir enn zafer, ki sa zizman ki li di, hein, dan ka Ramlogan ki inn site, be mo panse li donn boukou matier ladan. E sa, mo panse, bizin kapav fer bann refleksion par rapor a sa zizman la, pou kapav degaz bann solision e bann aksion. Tout à fait. E mo panse, mwa, enn lot zafer ki inportan, ki Moris, fode pa, kouma dir, nou azir an izolasion, kouma nou zis nou kapav deside isi. Lefe ki nou ena bann konvansion internasional ki o nivo Lafrik, hein, e o nivo Nasion Zini, me sa bann konvansion la ki bizin fer rapel a zot. Nou finn tann Madam Valayden, finn dir, kouma inn dir, li fini atir latansion. Mo panse se sa ki bizin fer, hein. Alor, donk, bon, sa, e mo permet mwa pran enn ka, bann zanfan ki ena bann kes andikape, gouvernman pa'nn sign enn protokol lor individual complaint. Ti ena enn ka mo ti pe defann, mo'nn al Equal Opportunity pandan enn an, pa'nn resi. Mo'nn avoy sa UNCRPD Committee, e malerezman, laprezidant ekrir mwa, dir mwa, piski nou pa'nn sign sa protokol la, mo pa kapav fer enn complaint individiel lor enn ka zanfan. Alor, mo pe rod dir, se pourkwa li inportan ki mo pe rod dir ki, la, mo pe rod dir, nou ratifie li bon, me li bon osi ki nou atir latansion Nasion Zini, ki zot gard enn drwa de regar, zot, ou pe konpran, pou zot kapav veye a seki nou pe implement. Wi, se sa. Mersi. 208 4999, 208 5999 pou zot bann lapel. E se swar, Jean-Luc, ena enn dimoun ki ti anvi intervenir dan lemision. C'est la fille d'Iqbal Toofany. Elaya est avec nous. Bonsoir. Oui, bonsoir. Donk, ou ti anvi fer tann nou lapel, nou ekout ou. Mo ti anvi dir bonswar tou dimoun ki pe ekout mwa zordi. Bonsoir. Mo ti anvi remersie soutien tou dimoun, parski depi yer, depi nou gagn sa zizman, de la cour intermédiaire, oui. Tout à fait. Nou gagn boukou remonte, nou gagn boukou dimoun ki ti dakor avek nou, komkwa la décision prise n'était pas une décision correcte. D'ailleurs, mo'nn fer resortir le cas ce matin dans la conférence de presse que, voilà, nou pa dakor avek sa desizion la, parski ena boukou bann ti informasion inportan ki omitted kelkepar. Donk, Donk, zot lapel, zot finn lans enn lapel o DPP, se sa? Ou finn tann dayer le DPP ki finn koze zis avan la. Donk, ki pe dir ki pa ekart la posibilite, donk, de fer apel. Eski zot ase rasire par rapor a sela? Donk, touzour, kouma mo pe dir, nou ena enn lespwar, nou dernie espwar, se le DPP. Nou fer enn demann, nou fer enn apel o DPP, voilà, de reconsider e kapav fer enn apel pou revwar sa kes la, parski kouma nou pe dir, se pa posib enn kes ki ti ena enn use of power play, zordi ke, voilà, li resorti avek enn lack of evidence, ke ti ena trwa kriminel ki akite e ke zordi nou pa an sekirite kot nou ete. Me apre, ena boukou bann zafer kot, voilà, se le rapor di dokter Gangadin spesifie par rapor a bann kou ki mo papa ti sibir. Donk, ena boukou bann laps of time, bann letan kot nou pa kone ki'nn arive, nou pa konn laverite. Nou anvi trouv enn lalimier, nou anvi konn laverite, nou kone tel er, tel er exakteman ki'nn arive. E la, ya Fanny, mersi ou lintervansion, donk, dan nou lemision sa apremidi. Donk, voilà, la fille de, donk, d'Iqbal Toofany ki nou swete intervenir. Donk, depi 5 an, zot pe lage, hein, mem le papa osi pe anvi konn laverite. Nou pou terminn avek sa, petet zot reaksion. Donk, nou finn koz boukou de bann ka lor sa plato la, nou finn koz lor bann way forward, hein, ki bann zafer kapav amene, inform linstans internasional, me zot ou Lindsay Coolen, donk, ou swiv sa bann dosie la, e mo sir ki a sak fwa ki ou tann enn nouvo ka, ou dir, be vwala, ankor enn ka ki vinn lor nou lalis, ankor enn ka kot pou bizin al fight. Donk, nou finn koz bann lakor ki nou ratifie, me malgre tou, li pe kontigne. Wi, li fer bien tris. Ek lafami Toofany, mo remarke dan seki tifi Iqbal Toofany inn dir, li met lanfaz lor sa nesesite pou konn laverite. Laverite. On dire si mo get bann ka, mo pran kat ka lor sa 40 an ki mo'nn inplike dan sa bann zafer la, hein. Premie ka ki nou dan lalit, mem avan ti enn parti politik, kan nou ti lalit de klas, ti konsern Serge Victorine. An 79, apre, ti ena gran lagrev andeor, lerla ti ena enn mitinri dan prizon, boukou dimoun, preske tou prizonie ti al andeor. Kan re-ramas zot, lerla zot inn gagn bate ar lapolis ek retourn zot dan prizon. Me Serge Victorine, alepok, kan nou ti, kouma dir, dibout pou li, parski li mor koumsa, piblik ti telman an faver lapolis, e lapolis ek bann zournalis ti telman travay ansam, zot ti fer krwar ki li, li enn dimoun ki dan enn alegasion, on dire, swadizan, li akize de enn krim orib. Bann zafer sexiel, enn viol. Tou dimoun ti konn sa, ti dan lagazet tou. Nou ti dir, me pa fer nanye ki akizasion ou met kont kikenn, ou napa tret li koumsa. Lerla, kapav 21 lane apre, mo'nn zwenn enn dimoun. Kan nou ti pe fer, nou ti pe organiz dimoun apre enn lot problem dan prizon, sa fwa la, hein. Tou bann fami andeor. Lerla mo'nn zwenn enn dimoun ki pa ti dan prizon, ti'nn sorti, ek li, li ti ansam ek sa kamarad ki'nn mor, Serge Victorine, zot ti fer enn brakaz ansam. Alor, mo'nn al konn laverite apre 21 an, lor enn zafer ki, kouma dir, enn konspirasion, bann kor de metie, ek ti ena zournalis osi ladan. E ziska tou dernieman, laplipar redakter an sef dan Moris ti dir, enn de kalot pa fer nanye. Si lapolis done. Parski, on dire nou tou pe backing sa lapolis la, ladan. Sa ki bizin arete. Alor, lerla nou gagn ka Kaya. 20 an pase, li vinn 1999. Enn dimoun koni, enn dimoun ki tou dimoun ador so lamizik. Lapolis abriti li, tortir li, ziska gagn so lekor avek 33 blesir lor li. Mo'nn trouv bann foto. On dire ou pa dormi aswar kan ou okip sa dosie la. Lerla ou imazinn pou fami dimoun ki manier li dir, pou bann zom ki sirviv ki manier li dir. E lerla pou fami tou sa bann gard ki bann mons dan zot lakaz, bann mons dan sosiete ar nou. Nou bizin fer dimoun kone, aret sa. Dan sak lekip lapolis, nou bizin ankouraz sa enn de ki dir, sa mo pa pou fer. Sa mo pa pou fer. Donk, se lasansibilizasion zordi ki pou bizin fer? Sa ki bizin. Ek lerla tou bann kor de metie, group mazistra, group dokter, group, on dire, zournalis, nou tou bizin gete, get zournalis. Pa tou zournalis, li parey kouma pa tou polisie, li depann ki brans. Seki rod linformasion lor bann case. Kot li rode, kan li anvi bann detay pou gagn bann scoop? Sa lapolis. Li al get lapolis. Lerla ou gagn enn donan-donan. Lerla nou gagn bann ka kot dan lamor tifi Dantie. Zot aret, on dire, ninport kisannla ki'nn travay lor enn site pre laba, fer li fer enn konfesion. Erezman, bann dosie forenzik. Donk, nou espere, an tou ka, ki nou al dan sa sans ki ou pe dir la. Pou termine, donk, rapidman. Mo bizin dir, sur le plan humain maintenant, hein, mo pe get sa lafi ki'nn koze la, so papa, so bann deklarasion, tout lafami, hein. Be se enn ka bien dramatik. Zot inn sibir bannla pandan 5 an, arive, mo pa pou komant le zizman mazistra, ki'nn fer so zizman lor so assessment li, e DPP, kouma li dir, inn fer so obzervasion lor la, nou atann ki pou arive apre, nou a kone, mo ti swete ki nou gagn lalimier, gagn laverite, kouma papa inn dir, e mo kapav, petet mo konsolasion a lafami, se zot inn gagn enn gran desepsion, enn gran kou. Mo kone zot bann dimoun krwayan. Hein, mwa personelman, an tout sinplisite, mo dir, mo krwar dan le Siprem. Petet sa pou donn zot rekonfor e sa kapav donn zot lazistis osi, hein, mo pe pran li dan sa sans la. Me mo panse seki inportan ladan, kan nou get tousala, ena bann zafer ki nou pa'nn ranpli la. Ena enn zafer ki'nn dir, done dan chart, dan rekomandasion ki ti fer chart afrikenn, dan Komision Afrikenn de Drwa de Lom, nimero 13, li dir ou bizin develop bann training manual for law enforcement officers, which specifically include or reference the African Charter, right? The Robben Island Guidelines and the Luanda Guidelines. Dan rapor ki gouvernman inn soumet, pa mansionn sa. Pa dir nanye lor la. E si pa li'nn fer training la ou non, me sa se enn must sa. Petet se enn pa. Se enn zafer bien inportan, parski bann dimoun la, si zot gagn sa bann training la, zot gagn sa bann kad ki zot bizin respekte. Hein? Zot kapav lerla et mie arme pou kapav mie arme, apre dir non a bann zafer ki pa bizin fer. Alor, mo panse, mwa, mo revinn lor la pou dir ki nou bizin kapav respekte bann soz ki'nn travay avek boukou. Nou pran Mandela la, Robben Island Prison, nou pe pran sa ka referans la. Alor, mo panse, Moris, nou bizin demark nou an metan an pratik bann rekomandasion. Sa pa fasil fer sa, hein. Alor, sa, se, mo panse, se sa ki pli inportan. Me mo bien sinpatiz ek lafami, hein, mo konpran zot douler. Me la, nou devan enn soz, enn legal, le DPP pou fer so zizman ki ena pou fer li, e les swete ki li kapav gagn zistis, ki ne serait-ce que enn zistis ki pou mem anmemtan gide par Die. Mwa, mo rezim li koumsa, mwa, hein. Mersi boukou. Mwa, mo krwar seki inportan, se zame pa bizin ena enn lot ka britalite, ni dan selil lapolis, ni dan selil prizon. An tou ka, Lindsay Colin ek Romain Parsram, mersi zot intervension. Mersi a tou bann intervenan ki finn avek nou. Mersi o DPP ki finn aksepte reponn nou bann kestion. Voilà pour cette émission ce soir. Merci, Elodie. Merci à vous, Jean-Luc. On se retrouve la semaine prochaine pour une nouvelle édition. Merci, bonsoir. Bonsoir. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info.